Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini October ni 8, 2025, tlawngkai ni thum zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu CDF Hualngo pawl in CNDF ralkap pahnih an ur. Tidim khuapi ah bike ruttu an kai. Ralhrang kutthlaknak in mipi 4135 an thi zo. India ram tilian ah minung 60 tlun an thi. Malaysia ah Chinmi tam zet in bum an tong ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. CDF Hualngo pawl in CNDF ralkap pahnih an ur. Chin ramkulh Falam peng sungah hrambun in ralthuam hriamhrei rinsan in mipi ukbettu CDF Hualngo pawl cun sal bangin mi ukbettu Kawl ralhrang a do rerotu CNDF sungtel pahnih cu an kai ih rapthlak tuk in an hrem ih an hremnak hriamhma besia zet an tuar tiah theih a si. CNDF ralkap pahnih hi kan dungthla September thla lai hrawngah khan CNDF ralkap pakhat sawn ih inn ah an um rero laifang CDF Hualngo pawl cun an va kulh ih an kai. CNDF ralkap pahnih cu CDF Hualngo pawl in an headquarter ah an hruai ih kawl an bun. An kut le ke pawl an ṭawn thluh ih nasa zetin an hrem. Meisa khal in an ur ih thirvam thawn an taksa khal an kangter. An hrem dan a rapthlak tuk ruangah hriamhma besia tuk an tuar ih nung thei nawn ding ih an rawh nawn lo hnu amah CDF Hualngo pawl ih control mi Rih Hospital ah an tuamhlawm. Asinain Rih sizung cu sibawi thiamsang an um lo. Amah CDF Hualngo pawl ih fial cop ih ṭuan men an si ruangah ṭhiṭha khal in an tuamhlawm thei lo. Cutin an kut sung ih thih ding phang in Mizoram lamah an kuat sawng ih tufang Mizoram sung hospital ah tuamhlawm rero lai an si. Cun tufang hi Falam peng sung mipi menmen pakhat khal CNA le CDF Hualngo pawl cun an kai ih nasa tuk in an hrem ruangah thih le nun hliah loin tufang Rih sizung ah an tuamhlawm rero lai tiin CDF Hualngo zuri pakhat cun Zokhawthar lam ih zu a va zawhnak ah a rel suak tiah theih a si. Tidim khuapi ah bike rutu an kai. Chin ramkulh Tidim khuapi ah bike phir an tam sinsin ih thla hnih sungah bike panga a hlo tiah Tidim khuapi um mipi pawl hnen in theih a si. A liamcia August thla sungah bike pathum le September ni 27 sun ihsin bike thar pahnih a hlo. Tidim khuapi ih mino pawl in bike firtu mi pakhat a simi U Mangpi cu an kai. Anih hin August ni 10 sun le September ni 27 sun ah bike pahnih a fir tiah kan thei. U Mangpi ih a fir lai hmutu an um. Cuih bike cu zatlang sizungpi hmaiah a ret. An kai ih hliakhlainak an tuah tikah bike a retnak a sim duh lo. Tutiang bike kan ngah thei hrih lo. Cuih bike hi ka leinak thla khat hman a rei hrih lo. A thar vek a si lai. Ka lei lai ah ting 40 le ting 5 ka pe. Midang hrangah ziangtham hman a si lo tla si men ding nain ka hrangah cun bike leinak dingah caan reipi ka khawl awk hnu lawng ih ka lei theimi a si ruangah ka riahsia nasa tiah bike hlotu le a naivai ummi pakhat in an sim. Bike fir ruang ih kaih a tongtu U Mangpi hi Tonzang khuapi in Tidim khuapi ah raltlan ih ra thlengtu a si ih Simanking zung ah hnaṭuantu a si tiah Tidim team in an tarlang. Amah hi kum upa lam a si ruangah Tidim mino pawl in an kai ih an kilkhawi. Kutthlak loin ṭongkam thawn lawng relfel an zuam. Anih cun bike aiawh dang ka lo pe hngai ding tiah a sim hnu in Kale khuapi lamah a tlan. Tidim khuapi sung ih a hlomi bike pawl sungah bike pakhat cu August thla ni 11 sun ah veng sung um mipi pawl in an hmu sal ih a neitu an pek sal. A dang bike hlomi pawl cu tuihsun ni tiang hmuh an si hrih lo. Myanmar ram ah ralhrang pawl in thuneihnak an lak hnu in thil man pawl a let ih kainak, ei in simfen harsatnak, hnaṭuan nei lo tamnak, ritthei si hmang tamnak le dan le dun hnget kho um lo ruangah rukru an pung sinsin tiah Tidim khuapi um nunau pakhat in a sim. Hi vek in thil an fir ruri hi kan ram dinhmun a siat tuk ruangah si ko ding tiin ka zum. Ei in harsatnak, thil man kai tuk ruangah tu vek ih fifir an tam tuknak a si ding tiin ka ruat. Cuih tlunah ritthei si cuaimi mino pawl an tam sinsinnak khal kan ram dinhmun siat tuk ruangah a si bik ding tiin ka hmu tiah Tidim khuapi um nunau pakhat cun a sim. Ralhrang kutthlaknak in mipi 4135 an thi zo. Dik lo zet in hramhram ih thuneihnak latu ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ruangah Myanmar ram pumhuap kum li luan sungah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 4000 tlun an thi tiah National Unity Government, NUG, milai covo ngah theinak hmunpi cun thusuah an tuah. An thusuahmi sungah cun ralhrang commission pawl hin dik lo zet in hrilawknak an tuah tummi a ni a nai vekin mawhnak nei lo tualsung mipi parih dan an buartermi an sosanter sinsin. Hramhram ih thuneihnak an rak lak 2021 kum February ni 1 sun ihsin 2025 kum September ni 30 tiangah raldonak vanzam thawn ṭum 3744 an thlak ih, cumi ah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 4135 an thi. Vanzam thawn bom thlaknak ruangih nunnak liamtu sungah kum 18 hnuailam nauhak minung 559 an tel ih, raldonak vanzam bom an thlak ruangah tlawnginn 374, sizung, sikhan 129 le biaknak lam ih hmanmi inn 576 pawl khal a siat thluh. Chin ramkulh kum 4 luan sungah ralhrang commission pawl cun dan buarternak thawn raldonak vanzam in ṭum 433 bom an thlak ih, cumi ah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 169 an thi. Bom thlaknak ruangih nunnak liamtu sungah kum 18 hnuailam nauhak minung 29 an tel. Thuneihnak latu ralhrang commission pawl cun mawhnak nei lo tualsung mipi khal a burbur in an that. Kum 4 luan sungah mi burbur ih an thahmi hi ṭum 452 tiang a thleng. October ni 6 sun tiangah ralhrang commission pawl in mi burpipi mi thahnak an fehpimi ah tualsung mipi minung 4763 an thi ih, cuih sungah kum 18 hnuailam nauhak minung 638 le nunau minung 829 an tel. Cuih tlunah ralhrang pawl in tualsung mino kaihnak an fehpimi tuihsun ni tiangah tualsung mino kaihnak ṭum 1618 an thleng ih, loh theih lo ih an kaihmi minung 30706 an kim zo. Ralhrang pawl in loh theih lo ih tualsung mino an kaih tam biknak hi Mandalay ramṭhen sung a si ih, a pahnihnak ah Yakhai ramkulh ah a si. Milai covo an buartermi kan zoh asile, ralhrang pawl in milai covo an buartermi ṭum 21503 tiang a thleng. Milai covo an buarter tam bik le milai covo an buartermi pawl tla cu a san zianghman um loin thahnak pawl a si ih, ṭum 5016 tiang an fehpi. Ralhrang pawl in milai covo an siatsuahmi le dan an buarternak bik hi Sakai ramṭhen sungah a si. Tufang ah ralhrang commission pawl cun dik lo zet ih hrilawknak an tuah theinak dingah nasa zet in timtuahnak an nei zo. Khatlam ah ralhrang pawl cun sualnak rapthlak phun zakip an tuah ih, dan buarternak, raldonak vanzam thawn bom thlaknak, duhtawk ih ralthuampi kahnak, drone thawn bom thlaknak pawl an fehpi tlunah leilam in operation an fehpi ih, an sun zomi hmunram pawl lak thluh sal an tum. Ralhrang pawl cu Myanmar ram pumhuap ih sunzatlaknak an ton ruangah mawhnak nei lo mipi pawl cu bat hrim in bom an thlak tlunah tualsung mipi umnak inn urkangnak, tlawnginn bom thlaknak le sizung, sikhan bom thlaknak khal dan buarternak in an fehpi, tiah National Unity Government, NUG, Human Rights Ministry cun an tarlang. India ram tilian ah minung 60 tlun an thi. India ram le Nepal ram ah ruah a sur tuk ruangah ti a lian ih leicin pawl a suakmi ah minung 60 tlun an thi, tiah ṭuanvo neitu lam cun an sim. Kan dungzarh tlawngkai ni 5 sun in a thok ih Kathmandu tel in Nepal ram hmun ṭhekkhat ah ruah a sur. Cumi ah minung 46 an thi ih minung 20 in hriamhma an ngah, tiah Nepal Disaster Management Office in an sim. Minung tampi a hlo an um lai ih hawl le runsuah hna cu pehzom in an tuah rero lai fang a si nain tilian in lamzin, inn pawl le lilawn zaten a fenh thluh hai ruangah runsuah hnaṭuan a tlaiter. Nepal acozah in khuami pawl cu tiva a lian ruangah hmun himnak lamah thawn dingin thu a pe. Culai fangah ramveng hnen India ram khalah ruah a sur nasa ve. West Bengal ramkulh Darjeeling ah leicimnak le kiangkap boruak ṭihnung pawl ruangah minung 20 hnak in mal lo an thih thu India thuthang cun an sim. Thlanglam Asia ram ah ruah sur caan cu June thla in a thawk ih September thla tiang a rei. Hi ram pawl hin naite kum pawl khalah tilian le a dang kiangkap harsatnak pawl ruangah nasa tak in siatsuahnak pawl an rak tong. Cu pawl cu leilung pumpi a sat tuknak le boruak thlengawknak ruangah a si, tin thiamnak neitu pawl in ralrinnak an pe, tiah Reuters thuthang in an tarlang. Cuvekin India ram thuṭhentu cu sihni pakhat in kedan thawn October ni 6 sun ah Delhi um upadi thiam pakhat in Hindu biaknak thu a simmi thawn pehpar aw in a ṭongkam pawl a lungkim lo ih sihni pakhat cun a kedan thawn a deng, tiah an sim. India ram ah kedan thawn phomawk dingmi cu bulpak hmuhsuamawknak nasa bik pakhat a si. Cuih tlunah himnak lam ih zoh tik khalah himnak hrang dan buarternak tumpi a si, tiin soisel a tong. Thuṭhennak zung pakhat sung an um lai ah kabai le a dang thuṭhentu pakhat par in kedan cu a zam ih an dunglam ah a tlak an hmu. Cuih kedan cu sihni kasuri i a hlonmi a si. Hindu biaknak an hmuhsuammi parah India in kan tuar men lo ding tin a au thu khal mithmutu pawl in an sim. Hi vek thil a thlen vete in sihni kasuri cu a hnaṭuan in colhter a si. Thil thlen dan thawn pehpar aw in thuhla felfai cu an suah lo nain thuṭhentu Kaaba i hohami biaknak thawn pehpar in ruahnak a pekmi pakhat an hlonsakmi thawn a pehpar awmi a si ding tiah zum a si. Thuṭhentu Kaaba khal in Hindu pathian Vishnu thu ah thu hrekkhat a sim ve. A liamcia thla Madhya Pradesh ramkulh ah pi 7 a sangmi Hindu milem tuah dingin thu pakhat thawn pehpar in Kaaba in a hnong i hi thuhla cu mipi lunglut ding i thubuai tuahsaknak men a si tin a soisel i na phei ah hrimhrim in amah tein a phisuak a dil ding a si tiah a rak ti. Cumi ṭongkam cu cohlang in a lungkim thei lo ruangah hi thu thawn a pehpar aw lomi a dang thuṭhennak pakhat ah Kasuri in thuṭhentu Kaaba cu kedan thawn a phom tiah an sim. Kasuri cu thuṭhennak sung i security wanṭhan pawl in an hruaisuah lai ah thuṭhentu Kaaba cu daite in a um i a dang upadi thiam pawl thinphang i an um lo ding le thubuai thehlut dingah a fial hai. Kedan thawn den a tonnak thil thlengmi pawl cu Kaaba in mipi theih dingah zianghman simmi a nei lo. Sihni kasuri thubuai tuahsak a tum thu khal a um lo tin thuneitu pawl in nehhnu lamah an nemhnget tiah BBC News cun an tarlang. Malaysia ah Chinmi tamzet in bum an tong. Malaysia ram i ummi Chinmi karlak ah tangka kuatnak operator pawl le tangka kuattu Chinmi pawl tangka bum an ton ruangah tingthawng zatel tampi an sunral thu Malaysia um Chinmi bawmnak hnaṭuantu pawl in an sim. October ni 3 sun ah khan Malaysia ram Selangor ramkulh Gemin Jaya peng ah a ummi Chin miphun sungin tangka kuatnak operator pawl le Chinmi pawl in sunzatlaknak an tong. Dan lo i tangka kuatsaktu pa cu a tlanhlo. Chin community ahcun ringgit 2000, 3000 karlak a si. Chinmi pakhat in tangka a kuat tikah a hnenah rinsan zet i a apmi tangka zat a tam tuk tikah ringgit 20,000 tlun a sung. Chin mipi tam zet khal in kan tuar ve. Thuhla felfai cu kan thei nain mipi zo pawl an si timi sim dingah a har. Bum a tongtu minung pawl khal Chinmi karlak hlir an si. Minung tam zet in an tuar tiah Malaysia ram thleng Chinmi mipa pakhat in a sim. Malaysia ram ah tangka kuatnak, sumdawnnak hna a ṭuantu Chinmi ṭhekkhat cu tangka bum an ton ruangah samsal thei nawn loin an tlan. Tangka kuat hnaṭuantu Chinmi pakhat in ringgit 20,000, a dang Chinmi pakhat in 18,000, Malaysia a kuatmi Kawlram tangka ringgit 100,000 hrawng laktu khal an um. Ringgit 2000, 3000 laktu khal an um tiah theih a si. Malaysia tangka kuatnak cu bank in ringgit 20,000 hrawng lawng a ngah lai ah tangka kuatnak hnaṭuantu pawl cun black market lam hmangin tangka kuatnak man tam deuh a pe theimi pawl thawn hnaṭuan tlangin tangka lam bumnak an suahter. Malaysia um Myanmar tangka kuatnak hnaṭuantu pawl in Malaysia tangka ringgit fangkhat ah Kawlram tangka 950 hrawng lawng a si lai fangah tangka mibumtu pawl cun Kawlram tangka 1070 tiang an pek. Thla hnih thla thum tiang rinsan zet i an zum dingin an tuah hnuah tangka pawl an bummi a si. Hiti a si ruangah tangka kuatnak hmun hmanh ah tangka cawitu pawl kom khal an um zo. Ruah ding tlak rori a si. Annih cun cutluk tiang an pek thei tikah ziangti zawng hmanh in a sunglawi lo. A leng market le annih pekmi man hi a sunglawi lo. Cuticun minung tampi in tangka an ngah tam deuh tikah an zum ol deuh cu a si ko ding, tiin Malaysia ram thleng Chinmi pakhat in a sim. Malaysia um Chinmi ziangzat in le tangka kuatnak operator pawl in hi vekin tangka bumnak harsatnak an tong timi thei bet dingin hliakhlainak tuah rero lai a si, tiah Malaysia ram thleng Chinmi pakhat in a sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.